mutai mutai se kok banglai tongkha sini porbo narion bai sini porbo baba goria borok se tabo kok banglai tongkha chungke bo hago tongsinai norok mutai mutai se kok banglai tongkha ke chung o hago tongodi mano chung norok mutai mutai tabo judorore tongkha ke norok mutai to ma haiki tama ke kok banglai ma hino bui no nai maya bui jese pone hintong norok jodio mutai hingke bui jese pone hintong norok wansugoi bai bi kam khaina nangmani tabo barol tripura mono thanao police ok bai bukhrup jagoi thi thangka mokorok kusum kusum ke bukhrup jagoi thi thangna jaka asike bini nongni nukhungni boro asike kha khamjak bini busarok tongo asike kha khamlaijak thi thangna jaka gaisini borokni bagenge kisapano safety koroi angkai je mutai hinoi kok banglai tongnai rok norok khe omono nungyada hino norok omono thangoi kisa muthangna nangmani ta norok simi mutai mutai hinai kok banglai tongsili jangkai sini borok hingke thi tongo daily no buini dofani borok bothal jago police bai bothal jago safety koroi sini borok hingke daily no bothal jai tongo hotuk satuk akhunmaya police bai se bothal jago hingke jeng borok thangoi tongsina mono thanao police rok bai bukhrup jagoi mokorok kusum kusum ke bukhrup bai bothal jaka wanama sinjakhiyoi hingke norok khe obono nungya da hino o barol tripura bukhrup jamani tokhrup jamani bothal jakmani tabo bongni nogoni boro asike kha khamjak tabo basa butirok bini basarok butirok turugo tabo norok khe obono muthangmaya da hino nok jodio mutai singkai ba mutai se ongoi tongo norok obono nungya da norok simi mutai mutai hinai walai tongsili baba goria bo tongo sini porbo narion bo tongo norok tama omono thangai muthangmaya da boro thangai tong boro habai tong sini tipasani bagoi hingkai kisapano safety koroi hingkai family kaisani borok nogo thangmani mutai khibinai wansarok bai bukhrup jaka gari rok bukhrup jaka it borok rok bai tokhrup jaka hingkai guai rok susi bukhrup jaka hingkai bini busajuk chikonsa obono thaparok rikha hingkai norok mutai mutai hinoi kok banglai simi tongdi hingkai tabo borok asike bukhrup jagoi tongo family kaisani borok bukhrup jai tongo norok nungya da hino family kaisani borok bukhrup jai tongo tabo norok o jaga o thangoi muthangmaya da hino borok tai kisani bagoi thui si thangkamung tai kisani bagoi norok je nini raidang bai joto kisu khaimano hingke borok tamoni bagoi muthangmaya norok borok kumai tong bok tabuk thitei ongjak tai kisani bagoi se tai kisani bagoi ogo norok hai mutai hini se kok banglai tongo hingke norok tamoni bagoi muthangmaya hino jodio nog mutai hini se kok banglai tongo tabuk mutai se tabuk bulaitoi ongoi tongo tabuk hingke jodio bok tabuk tai kisani bagoi se thi thangkamung norok obono nungya da nung jodio mutai se hingke nini raidang bai je kuno khaimano hingke norok mono muthangoi tongmaya da tabuk sini tipar sora daily tabuk buthal jai tongo bukhrup jai tongo thi tongo norok omono nungya da omono muthangmaya da huda mutai hini simi nogo simi mutai hini simi kok banglai tongo tabuk taibo sini borok tabuk police bai bukhrup jagai thi tongo tabuk mono norok mutai hingke bui bai bisas khaijana jarkhiyoi mutai ongoi tongdi norok hai sudo business khaina bagai da ma haike mutai hini tabuk kok banglai tongkha kaisa salai kaisa tabuk mutai hini se tabuk kok banglai tongsio bui bai bisas khaijana jarkhiyoi phunungdi tabo kuthi borok no tabo muthai phunlai tabuk nono bisas khaya tongnai detba jodio mutai hingkai nung bui no tamoni hamya hin bui no tamoni bagai hamya hin bui jese pono sai tongthong bui jese pono norok no comment khai tongthong jese pono sai tongthong norok mutai hingkai norok wansugi babe tongna nangmani norok se phurungna nangmani taibo norok se kok chaya sao norok se taibo kok chaya sao hingke norok no sobo bisas khainai ba jotono hambai ani video
ani video kok samani saya rok tongha kisana karbedi jotona hambai oron paika.